Lana mi o tonu fo yo o le whanau ala tu whanau. O e tosi lana kia ngai nā. Amen. Le nganga o le poto ma le mafo fau. Le nganga o le fato nunga ma le malos. Le nganga o le mal malama ma le matau i le ri. Le nganga o fa mai senga ma le nganga mato te mafan fanai i tu aso hapene. A fio maia le li ielo mato tua. Ma futa ina i mato e longo nganga pa ia. Na o lea e mawhai ma awoli ti ai le uma mato te whai. Ina ia mato loa na tāpua i a te oe. I le nganga ma le whamao ni lawa. Ia sufa ola o mato wole ma te talo tuai. Amen.
pa iae le tua le tama, le tua le alo, ma le tua le ngansa. Tasi lama oe peitai e lasi o suapa o pa matala inai. Lo mamalu siri e se malo mata ngofia i leona nei. Le tua o le puna o le ola o malama la o fiona. E aunga mea umai lau pule whaito tasi. E au na whai mai opuna e au mai. E i watu mea umalama ia te oe le atua siri ese. Se aso sama mau e la manto pa ai. O se aso fo i e le fia o ia i o manto wola. E ta e o manto teritonu. O le lalo langi nei wana o se malae sa ili maa loa ili tangata. Wa umaona e ta pena ina le no fuanga mo le au whatotua. Te iau na e whae loa ma e whetalai le li e ana whai le ai. E te alu lama e sa ili ma ka pena. A whai e mai a e te toe fio mai. Le anga e te tauona iei le tangata whatasi ma oelo matu. Le atua o teimi o mātanga o fie. Le atua e te oto ia te oe le au te au. Le atua e te unu wai au mātou wha moe moenga o malawa. O la tā vita o le atua e malia i o mātou loto i mele lei. E wha sili e se ina lo malu malo mātanga o fie. Le anga o lau pule e a le tū la malia. Le ai lama se mea na whaia oe le amatanga. Na e whaia i le tangata o le pale e li o au fōwhanga pa ia. Ma le wha moe ia vea le tangata o le tangata tāpua ia te oe. Ma le tausi mea o au fōwhanga. Ina ia i loa o naola pa ia i o luma neni. O le nei fiafi. Se ua malie whaafitai tele le ni. Sa o mātou watu ia te oe e le ulua e si tepo o toe sa uninga o lo mātou uso nei. Ma lo mātou whanau na unga le ni e. E le aia se me ma whai o na mātou whai. Pe a whai au no ma le nganga o oilo mātou. O ala e whai ngofia e le mātou wa ai. A o whanau e le so i fua ma le olo. Pei tai o leo wato ai manu i lo malu i le nei tau fia. O le polo kalame ma fua fuanga whātitau. O le nei fiafi, o le sauninga whaale ainga. O lau au auna sanga lue le ngā rua. Mātou te ioe ma tali tonu o fua fuanga whāta o to oto le tanga. O le foe lama e ta whea i le awa. Le angai le aise mea mātou te mawhai. Le ia ona e whetalai. Tau te le mawhai se metas. Pe a o noa maa au le. Le ala lea wa o ai wharseu. Sao e maa lie le nei tau apia. Ina wa mātou wa ai se lao wa e te pena ina mo le nei wha moe moe. Wa tuana i atu le pōngi sā. Ma le aso ana nafi na mātou wa ai ai le lolo wao le tau. I le mamafa o ti munga mamatangi le li. Sa tu fesili ai lo mātou wha moe moe. Pe tau lau o le wha moe moe pe lea. Ia moni ane li i. E te ia te i mātou i aso umalawa e leo. O awa noa ta talama awa noa ta ua wa e saunia mo mātou. O toi sauninga o lau o auna o le tamā, o le whaife au, o le uso, o le tuangane. O e sa ngā lulue lau whi au mangawa. Lea wa mā nama na whi au, ina wa e whina ngalo whaitotas. E lea iso mātou loto e whai le ri. O la iopu, o le oti o le tua, o ile le masopo ia e setas. Pei ta iwa mātou telitonu, o talantu o le tunga mau. O lo ia ile awa noa tā ua. Ua umauna e ta pena ina mo le au whātua tua. Le ala leo lo mātou whāwhitai le nei awhiafi.
E le ia se vai panoa o lo mātou wola e le i umona e tu matamanga. E ala ia o fionga whetalai mo mātou. O umona e whetalai, amu ia e whanoa noa o vai whamāwhana whanai. Le ala leo lo mātou loto te tele le i. E ui aina o whailo o whina ngalo. Ma ua te tala le mawhitanga e pele mamamai. E mātou te oli mawhia fia le i. Walo ia ile wha moe moe o leo perisi anoma leo wha tua tua. E pe ia o upo le pese le sa mātou pese ai. Lo mātou wola i le langi ua umona e tāpena ina le i. O se wha tua i le maliu ma le so i fua manu malo perisi. Ua umona e whetalai e le oti lama lea. Ia wha vitai a lofa malo anga le lei. Le tau a fiafi wo mātou watu i o ruma le li. O ulua ila asanga o toe sauninga o lo mātou uso ne. Lau au auna na tuu i na atu o se lupe lava sa wha ia mai le fui fui. Se i tau ave le fua o le tala le lei. E ala iau tō whinga na e mānama i na mai le li. Whaftai le li i. Whaftai lo walofa. Whaftai lo māwhana whana. Whawhetai le wha mai senga. E o mai i o mātou wola le li i le taimi ma le taimi. Ona o le ngā luenga mana le ngā pa ia mō mātou. A o se awa noa o mātou lau lua fisi le whai. Malau au auna ma le whalitua. Ma le ka le sia i Vaitele nei. O awa noa i le au mau. Whawhetai alofa mā loa nga le lei. Mā walunga le au ina o le masina i lau auna male mtanga wenga le li. Ai mai se foi o itu te tele mai tu te langi. Paolo mangafa mawa lunga. O wo me masani. Fa vitai le li ie o malu tawe i le nei a fia. E le o se vi inga o le tangata ai a fa mau te e ina lo ma malu sili ese le li. Mātou tutu ma baai le tua na i le ngā luenga na e tofi ai lau au auna. Tele ia o na whale tonu le li. E se mea awa oe lau sila whana. Peitai, na e tapu e ina se tai au fōu, se amatanga fōu, e whaawau ina i le ngā luenga mōni mau. I so se whaiva male tiu tēna e saunia ma ta pena ina i lona so i fua. Lana ngā luenga sa whai o se ta mao le aina. Sa i lalo lana wa ainga le malu o whanau o le ainga. Whawhitei tele ianga wa ale li i. Leo wa mātou mōli mau le li i. E ui lama ina tangi mai ala. Ona o whawhita a uli o whea ngai ma le lalo rangi. Ua lema whai ai o na mātou poto i le nei fiafi. E whawhitai e tele o tu au no ina lama i lantou. Lo wa lofa ma whana o lo iai whatasi ma whanau i atu nua ma mao. Le nei fiafi. Ma lo pule whawhitai tele le li i. Whawhitai e lofa. Ma loanga le lei ua malia le loto le ni ie. O au mea lofa i le soi fua malo mātou wola e lema whai a mātou upu o na whamantela ina. Nā le whawhetei sili ono le tōngi olana e ta pena ina le ni ie. Ni le lanu i sa mātou upu e ngawhatau lima ina i sa mātou tala. Le māta lasi ma le māwalunga o au whalolonga na tō pule ai le lanu. Le tō whalofa na whamatu o mai ai le alo pele totas. Ina ia sau nia le tau langa o le tongi ola mo i mātou. Le ua matala le whai te toa. Wa umona e sau noa. O se whatua tua i le nā maliu ma le so i fua manu malo. Whai le nā mo ia i le malo e whamu vau o umona e te penga ia. Mātou watu le neia fiafi e loa na e siripia. Fotu o le anga masei le tapua inga lau whanau e. O lo watu nuu mau ka le sia te siana. O lau o ona sanga lue le li ia. Le ise me awa e lau sia whanau. Wana ni mea e tatia i malaya. E le tau mate ina e oile tua. Langa e ati lau sila whanga i lo mātou wola e leo no. O la mātou tutalo i le nea fia. Whamangalo le mātou i whonga. Nanga o lanta vita o aise e lua e le mongole.
Na o le ua iai lima e mamā ma le loto e mamā. O le ua le nau lona loto i mea wha ole ole. Ai a mantu bama ai ifo i o mantu tanga. Se la ngona le mama le masias. E no nofo atu a o ai pe o upo le tunu. E anga ele eise mea e lilo le usilfanga. Wo o ai ma fau fonga o mato lo. Ai maise lo mato le nofo fea lo fani. Wa e furitua le li ie i le angasala. A wa vea ma mea sua malia i mato le li. Tele taimi wa e alo mai wa mato le alo atu le li. Wa e feta lai wa mato le fa longo longo le li. Wa e sao noa. Wa le o i o mato loto le li. Wa soli au polo inga ma utu la fono. Fa mole mole malia whenua lo fina ngalo. Fa ma ngalo la mato i fono. Fa ma ngalo sios. Tele ia o na fita ma whaingata. Tele o na whale tonu. Le se mea o oa e lau silfang. Ala mato ki tana. Se ia pepele ina lo na soi fua i o awanga le nei. Fa ma ngalo ia te ina. Ta pena sona no fuanga le ni e te fina ngalo ai. Mo le malo e wha vau o umo na e sawia mo le mato. Mato mantua alo ma whanau o lo ia ia tunu e mamao. O a inga fo i ma wo le ma whai o na papale mai le nei vai tau. O no whawhita a uri wo whea ngai ma le lalo nani. Ia o atulo ma whana le li ia mo i lanto. Whatupula ngona i lo mato wola whatua tua le li ia. Whea lama mato te iai. E watu mea uma i lau pule. Wa oe o le atua pule ao ao i lo mato wola. Mato talo i au whamanianga. Tō mai au whamanianga i le tāpua inga ma le sāwina. Se teimi mato te tala i lau o fionga. Fetalai o lo mato lia, mato whalongolongo. Fe mori ma wai ma le fe sangi i ala i mori mawala o ona i le nefia. Fai lea ma o onga mo mato le lumana. Wa e si le fia o mato wola le li. Whamanuia i ampeteia. Ma le au lotu le li i whamolmoli. Le nei tuo le ngā luenga i le lato ta whai oi. Le li ia bi i alo suafai a wala ma le tangata. Mato o poto i le nei fia. Paolo mangafa mawalunga wo mai masani tu te tele mai tu te ulangi. Tō mai au whamarianga mo mato le ni. Whamawhan whana mo te pora ma le whanau. Mato tofu la ngona le ni elo pai mai mo mato. Tawhia se ina ila o pongisa. E ia suia i se teimi o le oli ma le fia moni whane langi. Ia tātou ma oe le au noa. Toi sang ninga o lau au ona i le tae ao ma le aso fau. Lau pule ia whaia e awalama o mato loto le ni. Le pōwa ma malu mai tō whawhalo nuu o loa tu nuu mau karesia. Lave ina lo mato ola mai whita ma whaingata. O le mato te talo lea. Whatasi man te talo lilo i le loto le tangata. Whaia lo whina ngalo e awalama i mato. Yesu whaola ua mato wole ma wala au atuai. Lo mato te mai o le langi. Ia pa ia lo suafa. Yo mai lo malo. Ia whaia lo whina ngalo e le lalo langi e peo na whaia le langi. Ma ngalo ia te mato ia mato sala. Peo na mato foi o na mato whama ngalo ina. E wanga leanga mai ia te mato. O foi te ina i mato i whao so song. E la vea ia i mato ai le leanga. Wai o malo mana. A toa mari di inga i whao vaula. Amen. Ole feito wina ole tuspa ia. Whenga ina fuai ole tusi o isei o lono mtapo e lima spugongo o te feita wana i koi upu. Whafonga mai ia fionga pa ia alo tātu utua. Tangata e se foi o e whatasi mai le rii. Ie o ona i ante ia malo lofa i le suafa o le rii. E whai mana au ona. O ilai tu umaia o e tausi le sapati. Ai le soli ai.
Malantu tau fi maui lau whangai. O te o mai e ilantu lawa ilo maunga pa ia. Ma uwhawhia fia ia te ilantu ilo whale talo. Wa lantu tau langa mō ma lantu tau langa i ta lia ia ilo whatawhi tau langa. O ai ta ua lo whale. O le whale talo mō no uma. Le soni mai le kengai no fōu e pakalia Yesu Kiristo na tusia luka. Lona mta o lua sfuma le lua o te whaita wina ni nai fo upo. O to foi o to tu mbau ya te au yo to fonga. Pape ona to fia mai ya o lo te malo ya te au. Pape foi ona to fia o to. Ina yo to ai mai no i la ai i lo malo. Mai ano nofo i nofo ali i ma fa masino atu i tu ai no i sora elu. E se fulu mane lua. Whamuia mai e ri, whaitawina o le tuspa ia. Mai e ia te ia pēr lona vi inga nei e o e le whamu bau. O te tau tala lava man whaaloalo e le nei vaenga o le sauninga. Tai au manino ma le tai au tok. Tai au sa lupe. Se aso sa tofa. O lua i la sanga o to e sauninga o lo tanto uso nei mai ane le susunga i le ni whaiteau. Le susunga i Siaosi Ipiniu. O le anta o to ia le la au mao na lau tūlanga o sāma whai ngā le tapo inga mamani. Le ngafa whamatua o whaiva i se upo le teitai. Aia le suo le sunga i apeteia ma le whaitua. Mese o le kalesia i Vaitele fone. Yo na tupu maona e. Whale tua matausi. Le malosi fo i se ia o lama i nai whanau. Whatalo whātu i le suafa manu malolo tātu uli. O Yesu Kiristo. O le ua ngawhatau limai. O tātu whamoe moenga o malama. E whatalo whātu fo i. Ia Paulo mangafa mauro lunga. O i tu te tele mai tu te ulangi. O to sāma whai ngā. Le o seua lava e whala au fia na tā. E le ma au sia i se kala le taitai. A o le whawhutei sili le nei tuaso. Se lao o whaia e le tua. Ua ma whaia e o na tātou lau lua kisili whai. Lalo le manu nei. O lua i la sanga o to e sauninga o lo tanto uso nei. Ka rofa foi a te pora ma le whanau a inga na lua. Ui la maua le mawhai o na paau mai le roa o whanau i a tunu o mamau. Wo mai masani o a inga fo. Ono whawhita a uli waria di mai le mai tau. Le mawhai e se tātou malos. O ana o le atua lava e ngafa tau lima ina. E ia fuafuanga ma whamoe moenga uma. E ia o leo whainga luenga ki ta i tunga. O tātou whaitapo inga whatasi ma whalitua. Whata lofa tu foi. Sunga i le whaia onga pule o le polisi ma le laumua e malua. E ia o whaia a whaife au whaia onga. Ma le mamalu o le polisi. A tai le tua o tātou lau lua fisi whai umanu. O mana tōlo tātou matu pala e le langi. Nā vea fo ia o e whai masui o le tātou potu tonga. Sa tātou whawhetai whale lava. E a ngai ai le rofa tū noa ma le mātang o fia le tua. Ali nei pia whawheilo i atu, whata rofa. Ele pa ia wa o fia ele malu i toi sauninga o lo tanto uso nei. Ia talsia ia ele anga li leo leli. O a fuafuanga ma whati taunga wa umo na fuafua. Ia oto i le tua le au pēu. Mana whatau nuina whai ngā malanga uma i tāu langa ua fuafua ina. E tau nuu i le tua me uma. Ma ia maua sona vi inga. Nei maso umai lea noa. Fuafuanga le nei fiafi a whai e mai a le di ingo le tua e saunia le vetesi.
ia ona tala atu leo le amanoa pe lava o anga masani o sauninga papene. Mo le mau o lo tanto uso nei, le sunga le rifu se au ia Siaosi Ipiniu, le o te tala e le atua, le tanto matanga. O le tanto vi atu i le atua i le vi inga o saunia e lau papesi. Fai se au le ainga. Ale o mau e lau, va ai tulou, tu mai o le sunga i malo loia la, o te sile o rupe whalele le ainga ne. Le sunga la au le ate o au ima se upu, pa ma whana mo tanto, pēa mai an tanto mo i mau, ia malenga na whawalo. Ala tu atu le avanoa nei, ia, sao noe tusa ma mo i mau. E winga i le sunga i le ri te au la Siaosi Ipiniu o hoi le umi. O la ta ofi e tua i ipe a umi le mo i mau. Ia, mal whalalo.
whakatara whakira tuali. Ka isa nunga. Kia ko ia ka ia la sidasio. Ia singa te saia. Singa te whakea ngai ngoro te ngā le whaka. Ia me te ko ile la sidasio la ka ngā le ngoro. Lo tato a kia mo whakia. Ia sila yaki. Ai whakea ko i ka olo o te manuai. Ia olo o a kia i tō mani nisa nina. Ka atara pāti si whaka mani mā loa i Jesu Kirista. Ka lopa lava. Ia ele leile ali. Taimi uma. God is good. All the time. Ia le leile ali ali i te taimi le tato rola. Ia e te tari koni. Ai le whaia se mo li mau mo le tuangana ia kia. Ia wa oe lona valu o le whanaua. Ai Ipiniu. Ia o te tari koni. O loto kele. O na le whaamalo si au. Ale inaya te kola ai meso le whanau lo maso. Ia i le mintai tau o kosong. E whaangalo ngā tai le makanga. Ai wa umana sangia e le lilo tase no toanga. Le tase no toanga la le. O lo ua iai le tase no toanga. O sangia e le li. Mo e whaatua. Ia ele umi ko i se mo ma me te usa ofima. Ia ai. E te whaatai ai tunga te isa i la remoa. Ia o le makanga ko i mali. Ia ngani ia Siaosi. Elo na tolu o la maso whanau. Ia mai ai le unu matua te tau le. Ia isi to o mai ai. Ia wamali li umalaga. Ia te o au marisi ia li e tele na ono. Tele na lima. Ia mare isi o la isi lalo i foli o le ia te au. Ia le sai kua pea o mai tainei. Ia le whasai ai le li. E na le ola na le maalesi wa ia koa. E na ua keiloa ai. I le wala au pa ia le sua. Ia au keio na moli mau. Keio na whaamaresi au le sunga teka. Ia walosi tele ko o ia. Kai tala ni nisi na fiasi. Ia e te moli mau. I leo langa o maso maputa manito ngani. O se tangata toa li loto. O se tangata le tefe tau le mea moni li a inga. Malo maso ni u fo i tua. Whaatea fo i le a inga o lana kalsua. O se tangata ti nau. E le mana o se i lalo i se mea. O se taritoni. E o langa ni se au malinga ni venga le. E saunga whaia ia manu malo. O se tangata e toa. E toa i te aua le ani ia i le toa na o le lalo lani le. O se whaatai i whaatai ta inga le le. I lo uola le tele o lo uola ma. O le tangata lea sa o masua iai. O se ola aewa le eisi o mātou ta maa. Ia o na whaatea lea o te umi o le vaitele o le olanga. Sa whaatamai a Siaosi Ipiniu. Ia tei langa o le ala le whaangalonga sa ai le masang. A o ana whaatai sa inga le lei, e ote, e le tele. Ai no moli mai eise e au tauro. E a lofa, ia o le ola palo lo ia te au malau whanau. Ai mesele loa loa lo matu a inga. Whaatai Siaosi, o wala awina oe le atua. A le whaapenao na e ngalue, ma whaia pea ma e tautala pea i le upumoni e peo me Sofia i oe le atua. Ia whaapenao na taki mala lau malanga Siaosi. Ia mo o ngā lofa e ui na leo a wainisi al whanau, lau dawa whanau. Ia ai tatoni, wa avea umasui o le mātou a inga. O
e no moli le whaasai mo le taitinga le sama nei ho e ui o le tuangani ai sa mātou whaasama iai le telo taini lo mātou o lang whaasai sa inga le nei ua te tō ma mātou ua o loa ola ai na tasi ai la whanai whaasai tele i ia lea li i nei te utunea ia o te mori nau pu'ulea ia ai e te fialangi ina ko e te tesi whaana lai atu ai i tiangani ia e tesi spirituali o ai e tila pia ia tātou tai tila me tesi a tu tesi a me kista a me ngoli o lo te tesi langa pea le au angelo Ia, mua na o whakalo whaaki i o tauninga. Ai me se po i le whaia lasi au ngā le atua o mamani. Ma whaia i le poto mai o tauninga o tuari i Siaosi. Mua na o whailoa ati. O o tai ia i whaitaua. O lo tuangange e tolu i mātou o whanau o sua i whaitaua. O whaalai matua ma Siaosi ia maa uni nei ina ua maliu le tamaa whaalawelawe tau taawali. Ma ua o le tina hoi ma ua i maa. Ia a o taimile a o onga Siaosi. O lona o langa a o onga na amasa mai ai. Ia sa wha onga lava e suenga whaitaua. Sa ele keke o le maliu o le tamai. Ia o taimile le i mawani tawi ko leo fa la fa ko se i ona ia tene ia sa tangi lava lima na yo mahtua wai e lima vai ia maso mahtua o le popo ma le popo sa fa ia ona asio na avele wo I o mai tuai o umamai ana vasenga I le o mai tu malo sa anafu o na a mai le I o tau le polisi le va ula le o mawalunga ia na o ngai le manupo I ma tu ai ngai tan ma tau o ina na saulo ta mama ave ilo na tali I no foi ma tu ai ngai le ia mawha o ngai mai tu wasi mai le alwe whangota a mai ia ma tau ma mea matai asi ai o le pele le al mato sama o a fo I le so ta ua o
A le maa losi o mahatua. Na tuu uma iai ia Siaosi na na onga. Ina ua uma le a onga mawalunga i ki ula ma pa Manuia ina i le a onga whakaya onga TTC mahalipa. Ona whai mai leo Siaosi o ia fia no foi matou a inga i vai lima. Sa voi leo si o tamaa avi iai ma whai lawa ngā luenga leo le oi. E whai le popo ma le popo e su e le pili ma su o siasi mai lawa i le me no foai. Ia, ona umana le a onga ua whamanuia ina, ua maua le a onga e, le ua whai a onga i le a onga e tu maa loi i le whanga. Ma o mana o e tanga na pea. O le mea lava e tangi mai ai u Siaosi. E whai umalawa e whai taua. Ma e na li liu ho e lona pe whanau ina o mana o e alu lona uso matua leo whaalai i te tuila. Siaosi whai taua o ke lo o lona i noa na onga mai ai. Siaosi whai taua. Ma luasu e ai ki ula. Le taimi na wahau le polisi ki ula. O le taimina o le lima vai o na i o mātua. O le ia afu lau tele. Na su i lima e lo tina i whaamalu e uti vavai. Ai whai e whaamalu o Siaosi. Malona moenga lau papa. Na pau lau papa. Na e ki ula. O lo tamaa o le whai launga o le tala lei. I pusi sa whata. Whai taua. O lona nau ta inga ia Siaosi. O lana lupe lea e whaalele. O lana tau langa tangata. Mō lea tua. A o se a inga e ese le maa nei o le matau a inga sa iai. O le uso le whata a o mātua le moli maa. Ia o le maa lama lama le. Nei o uma Siaosi. O pa ia o pa iane. Poasa. Ia mane wile o Ipiniu. Ia o ta mato wola pa atasi mato a inga. Ia o le ate iwa se lau titu su matori. Na whanau mai ei e tuasine la ikite o Siaosi. O ate nasi ma ka atasi po i o i nai o mātua ma mato wola. Ina ua alu Siaosi ma tu fesiri siri so tama o whai atu ei. Le ua ai a Siaosi o ile a inga sa mo ava. Lai ai ka mai. Ia o lai mea la alu ai fuena a inga. Te la so a inga. Ai a o le tu atu i nei o lona ai. Ia o le maso masanga e ese le maa naia. Mo te ia whaatasi a o le. E o le mea la na e le tenyo le ainga lea po sia pai. Na sawi i le ainga le maa la se Siaosi o ina lea na tamu pai e loe a Siaosi na ia po i mai i le lato ainga sa mo ava a leo langa a to Siaosi. O ia maa so lona ainga la i whale le po ua. Ia o te iloe e le ui o le whanau o Siaosi e o le piki i o lona loto i mato a inga. Wā loli. A o atu i a Siaosi te pola aki o le loto e te tawana o mai wā loli i mato a inga. O le ahne te me mana o ai. Ai whai mai la. Whai mai lo ta maa le mato a inga ni. Ka ia na whai leo le mea mana o mata whawa iai o le mato a inga. Ia o le ua whaisia o le kia le tuangangu. Ona o le ua lasu ma le toi o ati o. Ua avea ma mea ua su pesiri si o tama. Po fea o iai. O le ale mea ua le toi. Mai o aina pea lua i ma su pesiri. O po fea o iai si o.
Ia ora umuri mauna le maso masanga ni unina wa. Ao le maso masanga le masio o sile se tala mga sua. E ese le maso mo fio le maso a inga na ia. E ta iwa e po i masio si i le a io non tama. Ia a olo maso fai le whaasa sia te a tua le ua. Ora te tua mal whanau. O te iloa ana i te pora taimile na po i masio si i le a i sa maua wa. O te iloile fia o ari i te pora e fia la ki i maso ai. Wai e se fia o te pora i o i maso ai. Ia o la umori maulea e fitai maso masanga masio tuanga i o mari. Ia malo pa alo lava pa stai tele mo le o manua. Inga wo mai masani o lo puti nei Samoa a wale tu ya sos mati tina. Ia oa o Easter o le sio le masanga o le afine o Siaosi Ipiniu. Vele nei tani e ute ai tuesina o le maupupu. E winga e le matu tama. Ia Alu ana o tup wai, li ni o lana. Ule si tama nau, si tama amahoni o si tama nau tele ai mātou le whanau. Ia mātou maua se o langa, e leima se o langa fia. Nau tele matua o onga te nara walona lona mativa ai te mawhai le nei tama e matua o la fia. A whingataa tele na ngalo winga o le nei tama ona olona nau. E iai si taimi e whai mai ona fufuanga o anga tonu o e lelei ma lelei e tonu e si taimi a whai mai ona fufuanga mo ona tonu matua i wha lelei. Ia e whingataa i o le nei tama. Ia au si tama o papa o si tama alofa tele. O si tama alofa tele lon whanau. Mam, ia e me sifo ia ona a inga potu i nai Samoa. Tua la vale ma talu ai nei ele maliu le ma tala pu o le ma tala mulimbulia fai ma tala no mulimbulia na fai si o tama wa ulilet foi Samoa ai tupu mai fa mai se tinai o kitala moa kuai. Ia o whawhiu fo isi lo matu ia si matu tama, si matu tina. Ia au matala noa ni la tama. Ua matala noa i le anga le leio le ali. I matu a inga.
Atala no muli le ngale le lofo Yesu il matu ainga. Fai atu i tama. Apa ele haise winga o le neila lo langi. I ale maua e tātou le loto whamau lalo. Loto salamo whamaha oni luma Yesu. Mantua ale ma talanoa tama. Wa tangi a iloa tua ilona. Salamo o iloa tua ale. Ina langona. E lofo le tua ia te ia. Mantua ale matalanoa. Whai atu. Whamaha losi tua ale. I te mā. I le mato savalinga le whaile nei. I taini. And how how it is like to have a relationship with Jesus. Uma shea masio tamava. Mafaya tuai. Experience le ayo se au ngā le ni langi. Mea uma le ni langi. Le se au ngā o titles. Le se au ngā o mea uma. Tuina naunga o le ni langi. Ea le a Yesu. Tono tatou loto. Ma shea ma asiuta mama. Ma tala noa. Ile whamaoni u le li. Yaso uma. Whamaoni o le li. Ina o ilo tua o le se tua mamao ilo se tua e le mawhai ona tatou sa vavali whaatasi ele se tua e mamao mo tatou loto. Ole tua lo tu matatou e a tatou talia ina Yesu tatou loto. E saulia ngā pa ia e nofo tono tatou. E nofo tono tatou ia ma e ngā lue foi ia tatou matatou loto. E ngā lue foi so o se tasia e tatou ke tau ai. O le anga pa ia e te sheha tu ai i isi tangata i loa Yesu. Ia. O fia o na o matala loa mani tu inga. Ia. O vai atu fo i haua. Fia fo i lona loto. Up until on the last days on earth. Yeah. Fia mawhawhana lo luto ona wa e alu papa. E alu fia i le nuu. O lo sau ni mai ai le su o ta mo e talia ina. Lona whaolatanga, lona upu, tuspa ia ai. O se mui mabu puule na papa.
iu lava ina matou le atasi ina I loto e aso. Hawhitai mo loto singa o matou. Hawhitai mo sacrifices that you have done, given for us kids, your kids. Your prayers, o te talo, Papa, o matou mahua I nei o langa, e lo ne o matou mahua au, e me tā ua o Yesu, o lo I te tono matou loto, o lo matou savavali whaatasi. Matou whaawawa I pēr, your legacy, Papa, is to tell people about Jesus because He is real. He is alive today. Yeah. Papa, Manuia lo malanga, atia lo lofa, tele mo oe, Papa. Ia tatu whetawi, I langi. Ia ai, alofa mo e Papa, atu wha, pa. Ia, bo moana. Talo patu I lau tunga kaita. Tunga me sea. Ho ile tato maasanga le mea piaki. Ia. Wa o tau mai tare asi. Le aingo te tora. Wa o le uma tua le tua ngane matua te pola mparole. Rồi, cô lộ nó cô ní đây để ấy, trên tay mà tụi ấy mà, là xị. Thế thì uni thế sao cầm xà lăng, có một đường bao. Nó một đường bao tuai, tầm mai là Siaosi. Ya, cái xe phone ring ngọ, có nên chẳng ngắt cả. Tụi đâu đi, chung rồi sao phải ngay. Là Siaosi ôn mà tụi ấy. Ya. Cái Siaosi yona la ai rồi cái này phải umai Siaosi tôn nôn ma to ai nó ya nó không nó phun một cái nó lại ai ok alo phải phải lại đi siêu số phải cái áo lấy ya mà cái ya cái ya phải umai Siaosi tôn nó cái phải nel ma to ai ya nó không nó phải lấy sung ai phải ngon gì mà sao leo lo ma phô phao o fa pia e wo fia mai fia o alu fius yo o fia na pa fia sunga le te au wa alu fius pa ho ye le te kaina saona me ya fius ya ai tai o le nei te ngata e o te iau mai wesile e na su e Siaosi ro wa no ta o ngai I paliula yo ya o le mafanga o la iti fo ya o le tama fo ye tele ropa fa ye tali so tangata o le mato ai ngai fala si ue ropa I Siaosi yo ya o le tala pu na o ngabe ngale le Siaosi sai fa ye mato ai nga ya pa ta tali mai e no udunga ya wala malanga lo tele atu ai ngo te poro mai fala siu mo la malanga tai
tula. Ka talo ka tuai. So Paulo, so Malunga. Oe ko e wa pia poto mai le aso. O tamai a Siaosi o sunga ko le aso. Ya. Patai alo. Patai yang le. Ya a ne o. O le tinai a pekina. O ne. O te no poi kale asi. O lo te alua. O tu angane o te poram faroli. Ya kwa. Maliu so to alua. Ya wa dia. Wa le wasiki o la ile. Ya fakta ne tu la piatu. Ya to maus. Se tu la piatu Manuia Vaitele. Awa ta pana no. Awa ta to ngala vale. Ah. Ta to ngala vale ta tio ya malaga ta to. Ya. Fakta ne tu la wa to se sina tala ko e ko sina mo mau ko. Ita mane. Dia ita mane ni. Eu não falei to não vale. Pepa fim é. Ya. Satu waktu lama. Ia dua. Ia uang sama dia. Sungai yang baik ah. Waktu ulang. Waktu ulang awak uluk ke Vaitele. Vaitele lele atu itu tio le lalu lang. Ah. Waktu saya umai la pion ale tua. Pa pangai. De la kuma moe ko ta ape masala lau le lang. Ina ia. Pai la uama apa au tala le. Yo aku tala ia. Tala ia tu leno. Tala ia tu leno. Awale. Papaya ina ya mai pea. Papaya ina le ni ya mai pea. O mai pea. O mai pea no tua non to lua. A tia osi. O na tua. Ai la tiki no. Ya. Eu ia lá em Paleto, nunca, ao louco, e ali lá, tinha, aí olha tua família, olha, sungai aqui, olha, não pulava esse dia aqui, o teatro vai lá, o teatro é bom, teatro é bom e não está lá, e abaixo, estou olhando, olha, faz que é mais, olha o teu pão e mais é, e eu vai, olha lei nisso está usando, o ator que está usando aí disse não, aí o ator disse não, olha, jadi lo apa yang malu lupa yang bertayu ya, sorry ya, ele está falando como se eu te sacaram, Vaitele lá olha nem isso, já o pilo lá vai olha isso nem tá te fama vai não se mais, é feita aí. E vai le louco. Vai le louco pouco para ai pô. Já. Mas tem
chơi ô máy iya iya mà chua pe à xong rồi chị ơi à why à ok lúc vậy à ôi ôi là biết chua cái chỗ iya chắc có lẽ sẽ nên mà nào rồi iya tăng nhiều là vậy ôi anh á phải mấy đêm mà đêm phải mấy đêm mà đêm nếu có siêu ná luôn nếu mấy mà iya ô là vậy sẽ phải là sa phải mấy đêm nhiều là cũng ôi mà luôn để mà nào ai mà siêu chỗ luôn iya phải mấy là vậy sẽ phải làm iya ai ui là vậy iya saya yang ngangai cái gì đây mà lang lại cái ý nào quá luôn nghe nó bắt dạ còn áo ra mà đó bây giờ nước phải mặt lắm bây giờ nước phải mặt lắm ile nước nó còn lấy này là chua bây giờ nước vậy dạ còn ai đi oh siya matuayo ko iya ulay ko inis tamahat ko wala ay sila ka na intay iya ay kaya lang tele o mea o mai tono matuayo o mea para dia ay la uay tama kaya sa na piyo maya Matamao ang mato ay itang kay pasene memori ay kay tiaw ino na no ko ba winay ina ang ala ba dia beli awe na ilaw siyo dia ko sa awe ba siya ya atong mo tinalo niya Pule Vaitele di lava. Iya, kai ko ini. Tua kaki ni malai no siok, belum pak kong mat. Iya, lamenta tu matia matia ko ini. Ire. Molino, olinei awa, olinei Vaitele. Ia ai, tanto tu ia le tua. Tanto tu ia le tua. O ia na te au mai, o ia na te tua. Ia o stara ku le. Ia le ka manuia la le tua. Ia le. Ya wow, tanto pa sian. Kai Manuia, ia manuia ko ia ai na lua. Ia Manuia ko ile tai o sa nina, sungai yang Vaitele. Ya Manuia ko ta piano. Ya koi ko mai Manuia. Love you, Papa. Have fun with you. Talapalava, and hi to everyone. I am Esther's husband, one of the daughters of Siaosi, and yeah, we're just trying to send this message from Australia. Unfortunately, we can't be over there. But I still remember the first time I met Siaosi or Papa at that time, and yeah, he's got a very big and a strong personality at that time when I said, and him coming over at that time, me and Esther had just started going out. We didn't know a lot of each other, but
at the same time, we had made a decision to be together by God's grace. And then I still remember the time when we came with Dad the first time, and we were in the city and we went to this restaurant late at night when we got him, and then Easter was speaking in Samoan, but I couldn't understand, and I still don't understand a lot of Samoan, which is a tragedy. I think I need to try and learn it. But Easter told Dad that we were together and we were married and everything. I didn't know until Easter explained to me in English, and very thankful that he didn't punch me at that point of time, because looking at his personality and looking how much he loved his family and his daughters, I think, and looking at my daughters as well, I think that would be the first step I would have taken. But he was very calm. He spoke to me, he discussed with me, and then we got to know each other quite a bit. And Papa, you have been a very sort of a strong personality that I've seen in my life, and you have had your own sort of decisions that you have made, and your own things that you have had to do, which we all respect, and we will continue to respect that. And going forward for your journey after life, we wish you all the best, and the fact that you have a good life with Jesus going ahead. And God bless you. Elela tua. Saini uma. Ya, se fia mo ni mau ni mama sanga mapapa o Siaosi. O ia se sama lotu alofa. So se mea lava tu mana o ai. E na te whai a lava moa. O le alo na ita. Te fia lava te awa ai mei a. Ana, ni moi mama. Tai. Mas pat-pati mo, di yun yung sindara. Nga pumulawa na pacharo pa, sila singa teka, ya kuya singa di. Singa sa penga niya teka yung masatua, bakit po ito ay nga dua. Malita su maktang upayon tato, maputari mo yaso, no to sa mga to ina. Iyo tula iti fa sa umul mapupuul din mamakang sa Malaysios papa mai la vai do lai kit pau dia kalah kau ke kuwa je tidak ulang nga pau dia kalah ku yo au kafa afai ngol kang kan mako ai nga Siaosi de mavam Siaosi o Siaosi lo kadka
a fasia o le makoai paudo kangaka e kulma le mava o a fo ya me kukupu kongo dai pau wa dia kangaka ku do wa ku mai ya tia Siaosi se kangaka e le fefe Siaosi se kangaka e koa le fefe a siaosi lia tele a onga ngo wadu ai adu le a onga kut o ai kangaka ngalu suguru ngai adi paulo kangaka ngaku ko yalu ko se o vang le sia ko wadu ko nga onga kut pau fo yo kangaka ko la ku fo ko ma o fo se ma o siaosi kangaka sawa ka ko do umma siaosi sawa ide fefe fo inga ngau kala ide fefe fo I alu se mea ai se a fa me kangaka sa wa kangaka ero sa wa se ko o sa wa le alo fo ai se a inga ia de beira fa ngai o ko inga se kianga pika space mari e anga pika ai o lo me ka me a o kan mira ngai ka ikoka sola mamao ready ko kupunga I o inga ko wala I fo ki reido ngai na ka kupu ia o ia I le sunga fa fengai Siaosi puai ia ma ia ka maiki so makala ki nga ko a oki ko a ku ko pu paulo tangaka ya oso tawani alu fe avea I solo I mai I fofo are wola mai ne wola mai de se unga ne wola mai ne ise me ko ne ise ere I ura ko singa ko ma ya ni ala walu lo katka ai esi sio ko fia fai mo katka ya la umanga ela kuret fat ya ai kele lava manga kuma mele sa fe kama ma ko au ko reido ala si da fie reido ele eu se mo mo pupu dia ia ko ya so kama papa ya whakakele lava whakai lau pule lea lea ua au lai au angi mako sema nyo mako reanga ia e alu ai e whamangado mai kangu ele o earth ai au ki a vea kia ma oi ia mawia kele lo malanga papa e de upu whaparangi whapea e de kamai kitinga wala au kilong kamaa Dad, see you again. If I never come make it, Papa, see you later. Amen.
Wa ye le se o na aina ia o I fusi le stai le si aina ia ai o tama ita aina na no na dua na mo ma ia o le si aina na se o si fusi ole matola matanga si o si pato ale le na se mato matanga si o si ina wa o kiula ia wa pe la o na aina ne ia la ia mato ia le a ko pe ale e mau ai lo ne ia mato se va ba dua ma si aina le para si o na ai mo ni ara te go tura I tuai suile ia Abia poie mari o tua ngani ne ia ta so mau ai pois se pei ro ai ka kia o ma te ka aga ko to silsila mai ia le ri ia o le pai to ole ona ka tama ne ole lua Facebook pasi ile mato o reunion pai o I pato a mato tara loa le ia ma tama le ona e tomo na a ta ola I poi ma a le lua Facebook pasi na pai ai mato reunion pato ai loa o mato tau sua ia ona o tama ne mato tele ki tano ai ia tonu na o to sila pia le reini ma tama ne ia o le mea o le ala foi ia mato tele ki tara noa mato tele ki tau sua ko ona e se foi ona ina wina ele kia ko e tau tau so ia ele kia se sua ko ina le te o aina e fa pena le soi fuanga la sofia a lua ake spumutas o ina mato lo ai le ai mato te tau sua paatasi ua mato mapairo na mato te tara no ai ma te tufa e paatasi matanata ne ia o te tonu foi o mato aina e ino sia tamata ne momi a raisi la fia e kua le ko ia istangata mato aina le ko te kote si la fia le reini matama ne le fia to ilana le fia to ilana ia wa asa ne ta ko te o mai ia na o bi inga ma I le ko tama ia ai o si fama ia le a ko so ko ma o le te tonu mato aina ese fina o le fina ni le fia to ilana no ia o nanga o le me ko ia so stangata fina mo se le ino sia no nanga ia o e fa pena ko tula yo mato fa sino ia ko tiki ya ka tu lo wa mana ko tiki ya ka ku su ama makana ka fa sino o mo le a ia no na lo to la na se me ale le na mo lo na ai ia ai ko tina na lo ai o le tu ai ai se seua ia se seua a o pai fa ale tenho le tu o le tai ni ale tai e ai ko se o tato o tu ma te te ni na mo le tu a o mai o tato tai ia pa o mato pa malo si ni tu la ia ka o le wa ave o sui o le lupe fa ale ni tato wa ai ua lele ai ua le tau mu le ati o le tinga ngalo le tua na ia ave o moni ai o se mato fa malo si ate oi le atari ia e mo moli le tinga ngalo le tua ia e muni ala o lota ma ia e pa to bina tinga ngalo le tua ia pe o to ia o le tua ia alo pa mai le tua na sina mo ma pa ia alo pa mai le tua to tai mo tamane ia le aso ka ia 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 ma le tua ia o se mato tala le ma le nana ma wa kwa le soifua le mamaru a fio e moano fai atu sino whamatsalanga e winga e toina e whaangalonga tā o ngā winga tausa fia e le ngalo fui e tia le mama futanga ai au tere I no fui a nei atunu
Le mama futa mai lava au lai chichi. Hau I Samoa. Le taiminga na hoa vea pea ia ma whaifi au. Taiminga. Hei au si o te mantuanga o le onga winga whaangalonga tāke. Whaangalonga ka e kia. Mālie e le mālie. Ika e le ika e kukusa o mame anga I koe. Hake rewa ai e ika e le whailoa kui au. A le si fianga ia ia. Whasanga ia le siku. Harko inga fori. Si e le ngā lol fiu na wale sori. Hako o le ale ke lea o kingo waka ia mai ia e le mai maa ia toi. Ia sa whawhitai rawa mo mea oma sa e whaia mo au papa. E le mawhai o na whangaloina oe. E ua e malanga. Tere I whai. Tātou whamai. E mana tua pea o I talo sanga. Talo sia ia. Ia wawe o na tatala le whemalanga inga. Atunu te latu. Ka ke momoe. Ka ke momoe ngai Samoa. O lesi winga fo iolo. Ori mau. Oe, o se tama e pito sili no e alofa. Tamaiti. Ele ngalo ia te hau. Lo tau singa. Oi mātou whanau. E moni lava. E ai rau mai tai matua. E pea o aulo peleari papa. Pea o aulo lau pele wha pele. Whangarunga tāp te reo winga papa. E ke alu aere maua sisi panga maulaunga. Ke alu ai manga kua au launga. Manga kua e ko vai au launga I oko meso e ngale pā mai au. Se kamawea ngale ka ke ngingimo ai se mea ka whao solo. E olo le lokulasa. Ia ka ke fia ka masau wha ia kukukongu e whalongolongo a. E ka ke ia ka maa meo baika. E ke arau koe miningi foi la roa kaka wau koe sau wha ima. Whakangaru I whawhaere I roa makua maa. Ka ke maa. E pika ke ni hangoa I la ka maa le whai. Hangara ka ke iro. O ka raula al koe inga. Whamari e langa rau. A langa rau. E pākongo. Ao sina mori mau pupu na. Mori mamaru maraulia. O me masani ro ofia. E o le tala le atari.
Ia Manuia tele lo malaga papa. Ia le atole le whamatalanga le whai o tuai. Tio we meet again. Kaftailava mo le avnoa. Ia, tai moro o manoa. Tulo wati pa ia malu a mesu tuol tua tai ka. Ia molo te si ia. Waile ni o tai i una tia na whanau e vili. Whanau e su e vili. Ana weta mai me su ia Siaosi leo wa makua i le so. La leo lo tula. Ele umise mori mau. Langa kuala mori mau ia so matina na o makuta ia Siaosi. Saula mai la tia o sa talo kale ali. Siaosi po ina mala au lia i tono sa talo kale ali li. Au ngari e tale tia me pis. Le ana makua ai o na Manuia le tua ilo na tali le o kara. Ia mawailo na vano i malua. O vili la. Ia sa mau paolo i sa talo. E tuatula Siaosi. Olo i mato i sa talo. Ia. E leila se mori mau mo vili a mori mau mo Siaosi. Le angana. Au onga Siaosi sa talo. Ia te le do se tala mo i whamtala e kara. E la tu Siaosi o le sisi. A o sisi po ilai sa talo. Ile kale sia me pisi. Ia alua. E lima mta fale na tuatu Siaosi o lo iai. Ia ana papa e Siaosi. Au tu ia le aka. A Siaosi sisi to e tama to lua i e kale sia. Ko i mai leo Siaosi. Ko i mai Siaosi. Ai mari ulolo tama. Mori mau Siaosi lo tama. Ia leanga tu te leo si sia lo tama. Te le ilo ate te iei se ula vale tisa mo lo tama. E le sia ula vale ai ula vale. E te fu ila Siaosi. E le sia ula vale ai ula vale. A tangata ia na mana mia le tua e o taua. Ngata ia ula vale tala i lon tina ngalo. E se le upule whakre ua le aule le adenga tina ngalo le tua le ai. E le tau masina se simar tina ngalo le tua. O tal tonu o tau nuu le se au na wala uina le tua Siaosi alu e api. Lala le po i leo le whamana waina le tua na ngalo. Ua tau nuu. A le ufa Manuia le tua ilan whana. Whai koi ma perfecta. Na mori mau Siaosi ni maliu lo tama. Wa maliu le sisi ai to o iau le sisi. Ia le po ila ua umba le sisi. Wa e ala le polonga swai te au ne. Ia e mate po i mātou sa polonga i le tanga. Ma lo whaalo alo la. Manuia tele lau tunga tai pa. Manuia le tapua i sa tai. Pasal Vaitele aia mo lunga i matana nia tia. Ia. Iro e lau mai te mo mau nei mai whanau. Ia le amata te mo mau whanau i whai o te le mau nei. This is my picture for my grandpa, and my name is Juan. I know I did not say I love you in person, but I hope you still know that I love you. And because you died, I still love you. And I love you because you are the happiest guy ever known since kindergarten. I love you, God bless you, and thank you. I love you, Papa. Bye. Hi, my name is Carl.
and I am the 8th child of the most wise man I know, Papa. Papa was the most motivating person I have met. I remember every moment I had with him. When I was little, I had played pool table for the first time, and I'm so happy that it got to be with Papa. And when I had my 7th birthday, I had got a lot of love from my family, especially from my funny and caring Papa. Papa was the best, and he would always inspire me to do my best in everything I did. And the thing I really loved about Papa was his kindness, not only to me, but to everyone. When he let me play pool table and leaving everything just to see if I'm okay, and also gave me and my siblings anything in my mom's shop when no one else would. And he would always make my day with his hilarious stories from the past and dances to make me happy when I am sad. I know that he loves me, but I love him more. I really miss him, even though we can't see him. He will always be in our hearts and look after us from heaven. And God really needed an angel like Papa to help us there. Even when you left us, at least you left with happiness, no sickness or anything. And that you know your family loves you, every one of us loves you. Thank you, Papa, for everything, but I want more. Papa is not truly gone because your memory lives on in all of us who loved him, never to be forgotten. I just want to let you know you mean the world to me. Only a heart as dear as yours would give so unselfishly. Many things you've done, all the time you were there. Help me know deep inside how much you really care. Even though I might not say I appreciate for all you do, richly blessed is how I feel having a grandfather just like you. Love you, Papa. Bye. Hi, my name is Kisa and I am Papa and Mama's 6th grandchild. All I can say about Papa is that he's one of the greatest people I have ever known. He was a strong man and protected his family no matter what happened. He was very independent and liked setting orders. He loved us as much as we loved him. He was one of the funniest people ever. He was the best of the best. He was an amazing grandpa anyone could ask for. However, the number one thing I miss most about him is his warm, loving smile. Whenever he smiles, it lights up the room, knowing that everything in Samoa is all right. When I am feeling down or stressed, his smile makes my day. And when he smiles, it brings back all the wonderful memories we had spent together. In the morning, getting bread for the shop, talking to each other when it's just us there, telling funny stories of when his kids were young, and giving me hugs as soon as he sees me arrive from the airport or when I leave to go back home. He was always there if we ever needed a chat or solve problems. Even though he had passed away, at least he left smiling. He left with no hesitation. He left knowing that his family was happy. God did not take him away to make us suffer. He called him and Papa had answered. God called him because his time on earth has run out. God called him because he needed him for a reason. He may have died, but he still lives in our hearts. His body and bones will dry up, but his soul remains with the one and only God. For I know that he is looking down on us and his spirit is here with us. I understand that everyone is in pain, sad, upset, heartbroken. But please do not worry, because we should all know that he is in a better place called paradise. And soon and very soon we will all see him and will live happily and live eternally in heaven as a family, once again reunited. And so, if I were to see Papa one last time, here right now, face to face, I would say, Papa, no matter what happens, I know that God has a plan for you in heaven. And although we'll miss you so much, I would like you to know that we all love you. Thank you.
tua i taimi umalaga. Te whaatalo whaatu le suafa man malo Yesu Kiriso. Ia wau whaelole Siaosi Ipiniu. O tela I titi ai I teine e whanau toa lima alo tananu I tama. Te fia whaia foise moli mau po awa foi maftanga mai tama. Papa o se tama e whina o tele moro na ainga. Mai ai lo la I titi o te wa aia pealo na nau I mea lelei a walo na ainga. O se tama e le mana o e whale e tonu se mea na te whaia. O se tama e pele ia te ia lana whanau, ai meisi o whanau o lana whanau. O taalonga e le mana o le tama e whaia ina e se komingo, iliati, ma so se taalonga lawe ta aloai. O se tama o si ainga, mai fia te le ofo I mea na te whaia. O se tama sa wā tele o naolona nau ia I mātou maua se mea lelei. O lesi mea e manatua ai fo I tama o ana whai ngā lotu I wawe au. E ala loa pese lawa lotu e whaalongo o mamai lawa tua o I lona leo tele ma whawhango o mai lawa ma le whale atua. O se tama e le mana o mātou te fia te whai ianga I le haonga lotu o so se mea e whai. O mātou se ainga matitiba e ei mea sa maua I la aso. Au le nau o tama malona songa lea o matu ai ne. E ui lava ina o tu ua e ia le mafutanga. Ai mana tua pea I o matu loto na winga tau sa afia. O luna leo tele a isi lawa winga tama. Papa ia Manuia tele lo malanga. Alu ia whaatali mai mo I mātou ma mama. Ai mai se whanau au whanau e pele lo loto. Mātou te alo lofa tele mo oe. Tau wha papa. Neo mai a ture mori mau e tina ia mai whanau. Pa ia mo longa le mautanga me nea piaf. Nga tore ale o mise mori mau, o na e to telefoi nisi o ro mori mau. E me se ia ore manu I tātou taini. O le lihinga I lea tua, lea tu ia o to ia iowa. A wā e le leo ia, a wā e whao au lava lo nā ropa. E whape atu lava I sarai, e whao au lava lo nā ropa. E whape atu lava a rona. E whawa wau lava lo nā ropa. E whapea atu lava I la tō o e mātatau I a iowa. E whawa wau lava lo nā ropa. Āmeni. E suapa man mā lo Yesu Kiriso, o te whātārofa atu ai e pa ia mawarunga. O mātanga e su ai o atu sunga I whapea nainga. Mā o tō paritua. Vea lava o tō ponga I pai mausi tau langa wanga ia I pata pa ia o le tua. E o tō tupupui nai whapuro se ngā ulare mamalu mal pa ia māsani o CCS. Patalo whātu fo I pa ia mawarunga o tātou mātanga. I pa ia o a inga na rua. Pa peo o mai māsani. Pea na whai atu le taini o sola e umise mori mau. Te ringi mea o ngā, na o maua mai I le mātanga ma le tamā, peita. O nei, a whamatala o mātu e aru le afi le ne. Mata e au, e le uma o na, o le tele o mea na o maua mai I le mātanga ma le tamā.
ai peita o nā mea uma o le mea pito sili o na tā ua na o maua mai i le tamā o loo maua mai i le tusi mua koi nito suma le tonu pai upe se pulu mai tonu tua pa moe alofa ai o le sili o nā mea uma o le alofa lava lea o se tamā alofa i e tua alofa i ona aina alofa i ana whanau ma whanau o ana whanau pau lea o se molimau e ui lava o se whala au e inu ngata ona o le ufitia i au punisa peta o mai ona popola whaavai manino o le ati o mapa ia e tua e iai le whaamoe i tua atu o le tunga mau e toi whaatasia ai a inga pe a whai tātou te tu mau e tausi polo a inga le atua i lunga o le neponga e Paule nao se mori mau. Ai, o le mariu o le mātou tamā. E te lese le songa e maua mai ai. O se lapa ta inga fo. E le lei lava leo mai e le bala au o le tua. Au o tātou sāu. O a tātou te lei loa lava. E taimi ma le tu waso. Ai le lei lava le bala au mai au o tātou sāu. Ta via le tua e rea mahini ma whaola i o tātou ola. E manuia te leina la o tau e pa ia mo lunga le maftang. Sua i o tau sunga i whaute mainga, a o tau pantua, me se uo mai masan, me se pa ia mo lunga i pa ia o aina na lua. I pa manuia te le tua e tue tenga si o mātou tamā. We love you, Papa. Till we meet you again. So pass it forth. Amene. Amene. Ya, tato. Atato voi kaya. Pesa kuenga kaya. Atato mai Samaria. Pesa kuenga Samaria. Mai tapaseri ele tua netia. Amene. Ni ele tua. No wanga ngai. Ia whamanu wasi neri. O mea o motoi e toni a tia. Ia whamanu inono kwa ia. No wanga ngai. Ia whamanu wasi neri. Awa po ina ingalo sa netas, o ana mea alofa. O te mua i whatalo pātu, o tunga i tai ka minga malo wharitua. Tata alofa i lau whainga ruenga tofi a lea tua, ma o tō wharitua. Whata alofa atu po i le whaia o a inga na lua. Ai maise, o le whaia la silasi, o tato potopotare netu na afiafi. E mori mawina ia lingi. I sauninga whare a inga fia tamā. Sa alofa lava. Ia, nei o tō tau mata mai po ai lo whatau wa. Ia, na o whapea o awale pele whapelepele atoa ina lea. Ia, lea lawa o inoa lea i pele whapelepele la lea li lea ona o tunia. Ia, o aula le pele whapelepele ka la. Ia, ale pele la koe ina lea. Ia, o sita mai whaangaronga tā i o na winga i le mātou mafutanga. I tono le mātou a inga. I le tina, ia, mare whaanau. Ia, o lana ata. A kusi lana ato pe, tumu lana ato i tupe. Wa ata e. Ai ale e tupe. Wa te i au wha misa. Ia, mai wa ia ina mimisa.
E tele ia o nai ngoa e whai ngoa ia matou a inga. Ia a dini mai foi la vai ngai whafu. Au whea church push. Au whea wa pa te tulo. Ia o whea wari e sa lesa. Au whea church. E toia ina o toia ina. Au la uni ngoa la. O hiki la. Ia ele ia la le whai. Ai awane inoa. Ai ona o mātau ia i toia ina. I ana me whai tonu. O le matou a ina. E le ngata o le tamau. Ai o le tina fo. O le ote ia. E ino na mata e wawa ai tonu i se waa inga o le matou pali. Ai parapara. E ita o na mata i se mea ai ngasi. Whale tonu le tūlanga i tu wai. E lima ola fo. Na awa tō mo li mawina. O matou ma ona fo. Ia i fua o whatuanga i tōi o na lima. E ola tāte na pena. E o ia matou mea whare si tilo ua pala. Te o no fua. Oka. O ka fia kanga whae ave la tisi se tilo. Ai matua i tā. Awa me maua mea. Kako feola mai au kako maskiwa ka kere maungo fua. Awa la ko kamawhai ave ngo fua la tisi. A pala. Tu ai te so ulu ai te mpala ai te ni matatu whai. Ia e tēnu whanu whai ia matoi whaupat. Ia matoi mana ia i te waai. E lei noa mano no. E lei noa mano no. A whai atu e so e mano no a whemai. Toko a mano no a kaka inga waku le pu te kilo. Lea watau nuu ala me tala. A wa o le wai aso a toa le na. Ale aso so nai, wala au le atua. Ale lea o ngatai au, tau afi maumanga, timu ia la ina e fo ia tulipale e pongsa. E lei loa mano lo. Ale whanoko whalipale. Whaiange lea mea. Ia ma oke, ngai wala ia len koe malangalanga aku mako whare. Ia ma toe whaile mele mana o ai. Ia o le aso wharaile na. Ia ai aso na iwana au le atua i nono toi fua. Ia na fia oso ai koe se vai anele. Ia na fia alo ai koe tua whai ngā kaloa. Whai ngā kaloa a kara mia monsona uso wha ia e mai ni make. Ia sa lino la wai manatu. Se mea le a tuki. A le lea penga tā. O le aso so nai. Ai aso sa mea sa o tamaiti. Le aso sa umai mo tito na i mai. Ai me siko ela sa mua le o kutupa. Le maso o mai. Ai tara fia mai. O hao tawa si maa lua. Mas o te whailo tamaiti e lau whanau. Te o whanau longo i tepa lau whanau. Ia e se hafo fuanga tangata. E te tina ngalo le atua. Whakse ia lawa. Ile nā so nai. Sa pena fia lo moto. Ia masia o whanau. Ina se saha o lo kamai. Whate o ia le anu atu atua. Wa ule mautonu nā so nai. O le tene ia manu anuai. O mea sa ua wa o maua mai nita maa. E le ngata i tono on mātou a inga. I lona ati na ina. Ia au tu tono kwa ngā wenga le atua. A wapo o whela wa se si ita iai. Ia e ma te o ai lava man mawhanau. E le fefe. Ia nau mon mawatu nisi. E le mini ina me tala i tangata. Pewhai mai lava o lona uso. O lana wo mamai le ngā luenga. Ai a o ai na ita. E lei noa tangata. Ia, e le lei a le maa kei ni mara koe inga. Ai tasi rawa le mea ita ia o lo upasia si turoa la whanau. A wāru koe ina, e se le whaitama vanea. E se le alo whavanea i lana whanau a lana whanau. Ai kaya, ia waturia o le awala. E le kuria o makua inga langa a kuria o makua inga. E whain kākora koe mai a.
ai a kule on mako ai na ino ila awala ai vai mala o sa vai ila awala ke alo a kiki fali foi mai ia o tanga se sa wa o fa longo ila na sa wa ia o mato kala no foi manisi o fai au na yo la tu para tua ia o nisi fo i wa o mau ni nga i na lenga le malu oka sa ku so da lo ko i ngali ele fa si ga lo ko i ko ai ai sea ya ngo o tele ia ai to e fa mai oka o makwasa wa la wa ni tanga kai kai ni o ma o fa ya o nga ia a ton wa o ngasa na fas a ton wa o ngasa na po ia wa i mani ai ia o to sa mo faina o sa wa ia ai te ia se ole ana vea pe a ile fiki le fia pa i lima ka e fasia la na fa na o isa so ma se fa ye e se lo sa wa i fa nga wa is ai mo fa le no a fasi lo fa nga ia ai tala to ina e le ai se sia me le o langa me e siri fo na no la fa na ia o se alofa o le mea tonare sau o le furu lele o le alofa whawalea. E mo i fo ia e ise ka maiti maoki, ia ai le ma whai o na whai no na lima i ka maiti. Ai a whai aki ai, wa akiri a ka maiti le whasia, ia e whai mai. E le ai asi se pule na whanau, e pule a u na whanau. Talo whai lo nau a lo whai ni ka maiti. O lo nau ta inga, ia i Manuia o la togo langa, ma maua so la togo mana i Manuia. Wa e ta pena ina fo i whawhawhine o tō anga o la togo la. E ala i lo wa awao, hawai, na whaatonu i ala e ao o na whiola ai. Ai ta alofa wa tele lo alofa nau, ai wa e sola. Ai le se e nopo mai, e tali te pasifalao, au si tā la e tu atu no lima, mai se ngaruenga ne te mai. E le whangalo ina o. Ko lau ia o e papa i lani mai le nu e ngalo e tinga. E matonu nopo pea, ma le o ona le nei pumai ua mato winwuna. E le ngalo oe, e le ngalo lava oe. Papa, o le asa o tau singa le a ua umo oe. Ia mali, ua pau o se mea ua maua i o ulima. Ma le mawhana, e tami a ina o tau singa, ma loa lofa wha maoni. Ai alofa, wha maa ngalo mai. So se se, ma so uleanga. Ia, Manuia la malanga papa. Manuia le nei na usunga le kai o tania. Manuia le nei fa papa tonga. No, pa sai lava mo lo wa no. Yo, apo poi ni aso ua o skola poi re tua ke longa wo ko pala. Ma lo ko sei fuori su ko sai ni man pa ia le kanu sia di sai ni lua. Pe de chili yel pe ngi tangata ia o. Tama lo me tu no ia fa se bu ia mai vai sa fata. Le si to fa fina lo ko su ngai pa fe ngai ma. Ya por fa na lo me tu leo su. Ya e titi se peni de mama putai masih angkone ona matu lava sa matu au mau lai se matu tama ise bang nala ia fa lava lai no matu tinga ia me se ko yo ia sa be mari ko fa lele te na te le do ai ami so ngal de ngasa ngal go ina ti
Nga sia mātou tai. Ai titi ala ngā mea. Ai, te mese awa oinga na o moa me koi e tangata. I tēni tā mātou tukuwa e te whamatala no ti ngāle non tua ngane lea. E nei sa tangata e loko toa. E nei sa tangata e wei goa solo muri se mea. E te taino o matua te moa ai gai ma kuta i tenio union se matua ai gai koe i la ingo matua ki ngā e sa on deia. Taloa i mongoni mau mai o tu ana gati se tangata e osi a inga pai a inga le nei. Ia e nā wano te ilo mai, io lo yeise nau na ta inga leta mai i a tuku maola na whana o leo na whana o leo. Ka iela na tala na whai a mātou tia. Se mea mai o tō ni ngā leo, te io, le mātou ni ina he mai. Ia le isi leo masi ki ni. Aua defi. Ia teo nana te ilo ia saawa. Ia mo mo umai e sao ni. Ia, sa lele a tau langa. Ia ai, Manuia lau malaga rele Siaosi, ia mātou tapa i atu. Ia moto nukuanga i ngā, tai mo lau no. Ia o te teritonu o le ua mai a nisi o mori mau ia mai alo ma whanau. Ia mori mau tā ua sa wha teritari ai. Ia ona ua le mwhai ana pāo mai. O le tasi wha pule tasi a ua tasi whananu lanu wa. Mori mau ona uso nei o le tamako. O leo le mesa sa fia fa sa oi. Ono le moli mau mo fio. Ale o te u fa e toi moli mau. E le ai se moli mau e se. Le fu sa te lei vai e tuta male ma o po i va no foi wala ngo ma o ma te fai vai le ina le mai vai para asi e ma tua la le fai vai le lu fai vai ya sivila na ma tua ya ole me mani o ke le fia moli mau e nisi mea e tasi ale mea o ke fia moli mau e le uso nei salo le hoi si le fia tonga e peteia o nofo tono le ofisa e reiso to lua au te usu e so to lua
ke le o va ai lom tua nei e masani a manava e sau I a Siaosi ke pon no foi ya a lo le o ki au vai o tu mai le loto le lom tua ko ya e la sia so le sa e masani na fai mato waso ho e fale kalisia walo falo ngol tu le moli maulo o ke fai lo atu le sunga mai te o pa u ya ma fuanga ne o ma o sa ta ele le beach tu lo ya ma lo tu ne ya moli mau ya lo ai e se lava winga o le toi na nei le foi sa moli mau le fakile e não malo ai foi le ala le ele lo ai Siaosi pe Siaosi le ba kala ma tu ai fa pisa u le nada o te ya na sa no se moli mau o so fa pene ele ana o mea mana nei ai mai ai le mai mea mele manei ai ta o le mai fa te sio mena leanga o le o ngal na mota to ye so I tua tanto tilo ya o le ma wala faya va ngai tono la inga a fa tu langa la le sa o le ai fa mai le fa tu langa e sidia ui I makai ma so solo msios ai fa to alon tolu pekinga o fa kulanganga le ala inga ya o fia le ala le o mau I si mori mau le sifi lo mela le se si e ia si fio ai si fio la pe awa o me ia na tu pul mantu ai na sana si le ho isa te le ei vai a to te pio le fingo ko miki ho e ta o ne na suatu si o nai matai la va pe vai ma le ai rofa mai ko de ya ja ma o pito la ai le si le fia le a uma se mta o po Siaosi le ai no u ye le to fa ma ngai al ke le lo pingi ngore le sa ore le ya la va pe ale ai nga ai o ki fide ya le o le sifi na te sufi na le sif ale se sengala le ya o le wa malanga lo ya mai manga luenga o te fa o wina o le si fonga le lei o sio ke le io mane kale si o le to pesere si le pia pe te ya o fe la va fa te singa ke le la fa na lo na si le me lo fa ya sio o lona si fonga lei ya na malanga tu o le la mai le sio ngai di man malanga tu si so vai ma di folia tua o lana pese muli ana no falongo a uma fa palani pa samo ese me lo fare ia te ia mai Siaosi o stangata o oina o fu ho ia o ananga wen ia o alom fanau le o mo le suri mo le li sunga kala ya ala le kalisia fa kasa ona na le to tua so se tangata tupu rua pe a fai ta to fai cha se tanto la la sila ia io la ba ai la le tau unga ya se foi le ata le tua fatino le tangata ma le tangata lona nau ya moni lava ya mo se unga le le o fai fina ngalo le
ia lo so tātou loto lea. Tei mo le mau, tālu si ia i leanga le lei o le li, o ame le lei, pai lea ma tāu langa e manongi le si le whanga le ri, malana whafonga mai. O mea whale tonu, ia, whata whena lia le vasa, wani ia mana ia mea ia. Tālu si ia lana malanga, tau au e le ri, le soi kua lana o wa i le mautele ia te pola ma le whanau ma e mana lua. Ia, o lor teni nei, o te mala watu ole, o whaatu loa e le sunga i te mamalo lo. Langa pia no whai atu o le sauninga le nei, o whai te au ole ai. O nofo le mo te tira, ia langa o le sunga la au o le suli. Suli. Au ia o le suli whai aba. Lelea, wala awatu malfa alo te mama lo sumia sa noa e nei tau apia na wa se o pa ma fana mo ta to a tiri Whaftai le lofa o le tua ua maua nei tau a fiafa. O le aso fia o le uso ia seos. Pea on sao noa le tai o le sao ni. O hau fo iwa whate ia i le wala watu o le sunga di tai. Au lea lava o sau e tali lana wala au. Nei whatea. Ele avata ma ole ainga i te whaiala. Ole ansau no atu taita. Ia ui olea. O te whapetele i le. Morsi pia o sunga ia mai teao. Olo o tausia le au rotu i me iafu samot. Ele se au rotu i titi foi olo ngā lue ei le uso nei. Ia e malo whaftai le tawiri. E mate ainga le leia msios. Wa leva na o tamilo i le ngā luanga pe tusa ua tolu se fulu tausam. Te le iloa ia Siaosi pena te iloa au mate ainga. Hawa aluai ia taurumang. Te ua maliu le stoi ina ilo te pae tu ai au lotu meftis. No walifo le iai. Te lifo iai o iai le stoi ina o le matu wa inga e suafa ia fai avale sua i vaie. O fai atu leia, fai merito i. O le ane mewa e sawa i nei, o va, se teia tau te a inga. Nā aluai lea, o fai atu toina. O le ale mea tau te a inga. Ai fai merito, se fai ama sau tau te a inga lama. Nā aluai, whanofo Siaosi ma te pola i letari. O fai atu lea e maliu le tama ia sua moke. Sa tau sia le aingai vai. Lea fia fitonua lea o sauni le has Christmas. Sau fai atu ai a Siaosi. Ta o le maliu o toi ina lea. Ma toi tulia ia le. Ia le aso lea Christmas. O aulo nei. E mate a inga le leia mreuso. O i tu aso vape nei i moli mau o maliu. O i tu aso e se lava le whaingo fio na e loa ai lea moli mau ma lea moli mau. Sao no ai to tele. Ai lava lo wau tali tonunga nawa.
tasi alo tātou whaamasino a meo tonu na o le atua. Le na te whaamasino ina lou le lei, ma lou le anga, i au mea sa whai, ma u mea foi sa whai. Po le ala le ma nei atu lou o mori mau lea maliu, pe te uteuru ma whale, pe langa ae, po ame langa i runga, pe le lei pe le anga, o le mea patino ana le atua. Le na te whaamasino ma le poto, whaamasino ma le tonu oe, ma a whai e tele lei. Ia la ia i le tala tuspa i, ulu whale mai. Ulu whale mai le fia o lo wali. A whai e tele anga, adu loi whafo. Whafo i le meolo o iai tau whai tangi au e, ma le liri wau nifu. Le launga le swafa le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Whaavaini nei mawhauwhaunga i le, kenese luas fulwha. Aurona whai upu e tolus fulmantas. O lo whapea mai. Maliu mea oe wa wha Manuia ina e Jehova. Se ale me te tua i wha. Opu i le mea sina po le maa loa le atunu. E le tau sula le tonga le lei. Tonga e le lei. Mai whai e upu le atunu. Opu whai e whai le ngā te whali. E le tau o Sofia, pe tau la e ia le mao Sofia. O upo e whai le whaiwa le tau tai, e le tau la e ia le pāina, pe tau whafuruina. A le tau tianga na ia le pata. Whai mai ai upu a le atunu. E le tau suni ina le tia lele marie. O le tia ia e lele, e malie lena lele, e malie. Fua taua ia upu ia mo sos tangata e malie. Tai whawa senga iai. O lona winga po le a lava le tele o mawhau whaunga, malangona, mawhatu fatunga o tangata, i lea tangata ma lea tangata. I le taula e ia. Le mao Sofia pe tau sula ina le tonga le lei. A le lei ai le lei. O upui ano whai tauina mai da fionga le tua. Maliu mai a oe wa wha Manuia ina e Jehova. Se ale me te tua i whafu. La ta oto ia le tua ele o le kenese luas fulmata. Aura a whapito au ngafa se langona, ma se vaai upuia, o upua la pana. Na whaile au na Abrahamo, o lena wina Abrahamo, e sa ilisto lua i sako. E iai meo te fia whaonga ina o le tala lea, e ui ana o le tala te le mo mi. E iai mi wafau whaunga o te fia whaonga. Mua. O le auna wa uma o na tō iai Manuia. Wa uma o na tō iai Manuia e rona matai. A ko i lana whai atu apelamu. Tu mai au lima. Tu mai au lima i lalo o alofi vai. Le alo na winga. Se ia wha mawha atu Manuia. E le angalo walu e aave le mau, a e le o ia te oe ni Manuia. Tā ua le, sosa tangata ta alo, am sosa tangata e alu spauman boe. Tā ua le alu Manuia. O le ala fōna e, whapea ai upo le atunu. Sosa ta alonga i ea le whale o matai whape, se i tā pāwha Manuia ngā toi ina. Se i wha Manuia mai lau ta māma lau tina i la walu.
e te alu ma Manuia, e le tō i wao, pe tō i moana, e Manuia le au na e Manuia. Lua, o le ale i tu ai ngā au na e au na le atara amona, au wina e su e mai, sea vai sa. Au na whamaon. O le au na whamaon. Ai wawa ai ai le tala lea mai whai tau mai o i o le lei le tala. Se au na ina a whamaon i le au na abra. Se nei wan. Wa wane iei la pana. Malona tua fine o repeta. Me ai. Fai mai le au na. O te le ai. Se iau ta watu le wha moe o lau malanga. O na winga e le pole tulou, e le pole le manawa. E le atua le manawa. Ai tuli matai lo na wha moe lo na mala wina. E o ngā fui mo tātou o koe whai taua i ai o kipkilo i isi. Ke le no walu i ai mo tā milo ai. Tuloua e lau matai uma. O isi matai o nui ia. E atua ni manaba. E sare mea whai anga i ai. E sare mea e nau i ai. Au na wha maoni. A whai o le au na wha maoni. Lea foi e tau tala i ai Jesu. O le na ave i ai le 5 ma le 2 ma le tase o tāleni. Ia, e le tau whai a. Ua e si le fia. Fa mei ua fo i mani mtai. Ai oso atu le 5. Lo mtai. O le 5 lea e whao popo i le 5 na e au mei. O le ata le nā o le au na wha mao. O le alo na tau. Kai mei Jesu. Ulu whale mai. O lona winga so se au na wha maoni. So se tangata wha maoni. E ulu whale ni mauta. Ale whai mai. Maliu mai a oi wa wha Manuia ina e lo mtai. Se ale me tu ai wha. O le au na wha maoni a i o tonu o mauta. Tonu o whale. E leo se au na tu i lalo. O se koko po se ulu, po whaku. Au na tonu. Maliu mai a oi o whamoni. Whai mai o na o le unga o talano. Nā ve iai a Rebeka. Nā ve iai la vasiri atu ia Petueli ma Lapan. Rebeka. Ke lua o ma le toia ina lea ma le au na nene sa ua latu. Whai mai le tali al tamai kia. I mate o. Mai o nao lea. Tiro ma mao mai lava i sa ako. Ua atu. A lean whata si ale a inga na i sa ako i ale peka e sau ma i a kopo. A inga i to sfuru ma le luo i sa la ebi. Sau e yare ngafal na se ia o mai a i le whenga i fok. Mai whea. Mai le Manuia lea. To ala o Manuia lea na wha Manuia i apela amo i lana uauna. Mo tātou le nei pia. Ke la ngona fo i ua vela whak. Ia ma fau a oe ia oe. Mawa ai fua oe ia te oe o au ia tea. Po fere mea nai tua. Se au na wha maoni. Te tele wha maoni. Po le ala. Tā ua le wha maoni. Ba. Te le ama fau ngai le. Polisari te au mali. Whai ahe mai e fia whai ni tātou whai longa. Fo mai mani profesa. Mani a. Tutua i lunga to ina oka. Hei mai oka. Vai.
e leo le profesa po li fo mai po li ala mani me o lo mo mia e le kalesia e fia mo mia e le kalesia ni fai te au fa maoni fa pena foi le kalesia mertis o le ala mani tu ai ngā lotu lo e tapua iai ta uolo fa maoni o le ala ingoa e leo ngi ingoa e ka tu teo i langi e leo le metisi e leo la mosa e leo le AOT e leo le evangelia fai lo fa maoni la fa malosi mo oe i la fia file ta uolo fa maoni do mo le tu ulu fale mai fia fia o lo wali maliu mai oe ua fa manuia ina e yoga sale me tu ai fa Siaosi Manuia la mlang. Amen. Ya, mai se pati le nga mo le au le ko. Sa ufa no fo le no le mo. A te lai lo al pia. Ana ka pe lo le fo lo po e le to fa go ina la ba. Se la una le. O le usa no fa perfetta le te mama lo lo sumea la au lo te ton ho i so mana e le to siri sau wa fonga le lange tu sa man te au fa ma fan fana ina i to la vale ma to to talo fatas mana lava le te au fol fola sa no iai le sunga le ri te au fo i le mau wanga wenga makite o fanga wai ele te fa sidi so manto leo mo ku e fa sa lau ya wo lo wo lava man to wa le winga hol na ta so pu yo sa fi winga ya fa kai mo le fiafi fa te foi mo ta tu sa ninga man ta po inga ta no si ye le le li ta o ema sa ninga fai o lo tanto uso nei le sunga le li fe au ya Siaosi Ipiniu tau au ina le li le soi fua mano tanto a mata le fua fai o le tua fo i lona bi ina le no ya o la fai un tanto sa ninga le bi ina sa ninga le te
mai le mau. Ua whaia lava i kuna. Manuia man file mua le kua tautas. E te mane alo ma le ananga ia. Tuma mai e mātou runga o manama. I le nei kulafia. Se i oko i le whanawau lama. Amen.
Thank you.